7 rangkaian kereta api Jayabaya menuju Pasar Senen yang nantinya akan diberangkatkan menuju Malang via Surabaya Sidoarjo. (206 1360) di Poin Induk Cipinang. Rangkaian kereta api Jayakarta 206 1341 di Poin Induk Sidotopo. Dari jalur 7 rangkaian kereta api Jayakarta berangkat jalur 1 melintas langsung Argo Parahyangan tujuan Bandung. Argo Sindoro, ada Mas Irja Nailal Ulya lagi naik kereta ini. Yo, di XT2 dia.
309. Nah bro, 60 jalur 1, jalur Beno di Jidan berada. Jalur 7 masuk kereta api Bangunkarta dari Jombang tujuan Jakarta Pasar Senen via Jogja. Wah, papasan teman-teman. Jalur 4-nya kereta api Jayakarta. Jayakarta, Pasar Senen, Surabaya, Gubeng. 206-1383. Jalur 1 kereta api Bima, Jakarta Gambir, Surabaya, Gubeng via Jogja. Persiapan untuk kereta api Serayu jalur 4. Kereta api Bima dengan kelas eksekutif dan priority. Jalur 4 masuk kereta api Serayu dari Purwokerto, Kroya, tujuan Jakarta Pasar Senen via Badung. (203 16 9804). Jalur 7 lokomotif 206 13 16. Yo Om, menuju Pasar Senen. Jalur 2 Argo Bromo Anggrek, yuk 206 13 38.
Serayu berangkat. Wah, Serayu bawa LD K1 stainless steel nih. Mantap. Jalur 3 melintas langsung kereta api Argo Cirebon dari Jakarta Gambir menuju Tegal. Jalur 1 dari barat segera masuk KRL tujuan Cikarang. Jalur 1 dari barat segera masuk KRL tujuan Cikarang Sampaian Pulau Bersera. Jalur 2 melintas langsung kereta api Argo Parahyangan spesial lokomotif Hype Trip dari Bandung tujuan Jakarta Gambir. 2061327 Argo Parahyangan stainless steel kelas premium dan kelas eksekutif. Ya, saya ada di Manggarai, teman-teman. Jalur 6 masuk kereta istimewa dari arah Gambir pulang ke Tanah Abang. Jalur 4 4347 yang keluar G272 Boyolali kita berangkat jalur 4. Ini kereta charteran. Kalau mau charter bisa puluhan juta, ratusan juta nih, teman-teman. Persiapan akan diberangkatkan menuju Tanah Abang. Kita ke spot sebelah sana yuk, ke utara. Ya, 95 telah diberikan.
41. Diinformasikan bagi penumpang ada tertinggal sebuah debit BCA di Galeri ATM. Stasiun Manggarai akan dapat menghubungi petugas informasi. Selamat datang di kereta api Taksaka yang akan